kell on mingi 12:30. Ma just ruttan kooli. Mul on viimane kooliga. Sorry, ma hingeldan. Sest mul võiks kiire, aga täna on viimane koolipäev. Me lihtsalt vaatame oma teletootmisaine. See, millest ma eelmises videos rääkisin, mida ma mõtteerisin terve aeg. Vaatame seda videot, kõikide rühmade videoid siis. Ja analüüsime neid, ehk siis lebo. Mõnus tore tund tuleb. Ja nii mõnus soe on ka uues. Nagu eile oli mingi megatorm, kui ma ka läksin järgsin aas, vaatan päike paistab. Väga mõnus. Täna hakkas just suviga nii, et või noh, juunikuu nii, et oleks kimelik, kui ilm oleks mingi kevattorm. Jõudsin vahepeal koolist koju ja nüüd on tõesti kooliga kõik. Nüüd on tõesti kooliga kõik. Ma just esitasin oma viimase koolitöö ka ära. Ja järgmisena lähen kooli alles septembris, nii et ongi kõik. Aga ma lubasin teile rääkida, mis mul selle nädala plaanid on. Põhimõtteliselt ma nüüd poole tunni pärast hakkan liikuma juuksi. Me lähme koos MC-ga, me pole kunagi MC-ga koos juksis käinud. Ma lähen tema juksi, teeme koos trenni. Ja pärast seda ma lähen paariks päevaks oma vanemate juurde. Lähengi lihtsalt põhimõtteliselt puhkama, lähen aitan neid kodutöödel ja lihtsalt chillin, sest ma pole nii ammu käinud seal nagu mitmeks päevaks. Et lihtsalt tunnen, et kuidagi pärast seda eksami või noh, seda arvestuste perioodi ma lihtsalt on vaja nagu sellest ülitust, kuidagi looduse sisse minna ja lihtsalt olla eemal kuidagi. Et ma arvan, et see teeb üliäärest restardi mulle ja jah, igates ma plaanisingi teile näidata, kuidas ma siis nüüd seda restarti omale seal teen paari päevaga. Mul vanemate kodu on mega mõnus, seal on nii palju võimalusi, et relaxida. Sellel ajal ma juuksis ei käi, täna käin ära, eile käisin, üleeile käisin ja täna lähen, ehk siis oota. Kolm trenni on mul siis juksis tehtud ja siis ma lähen nädal lõpus veel juksi, et siis mul on nagu 4 juksi päev olnud. Aga nendel päevadel, mis ma nüüd vanemate juures olen, ma siis teengi juues, kas lähen rattaga sõitma või jooksma või midagi. Või siis teengi lihtsalt YouTube videot järgi mingit trenna. Ehk siis võtan aja maha, lähen kindlasti tahan lugeda oma raamatut, teen kõiki neid asju edasi, mis ma koduski teen, aga lihtsalt natuke teisi asju veel. Nii et ma loodan, et te naudite seda järgnevad videot, mis siin nüüd tulema hakkab. Näitan oma restarti teile. Ma ei mäletagi, kus mul jutte jääga pooleli jäi vahepeal, ma vist rääkisin, et me lähme trenni kohe. Aga igatahes kell on juba 9 läbi, jõudsime trennis ära käia, nagu te mu klippidest nägite. Käisime vahepeal poes, Selveris, ostsime süüa, ostsime kõike, mis vaja. Ja nüüd me oleme siin mul vanemate juures ja nii mõnus on. Sõime kõhud täis, mul vanemad just läksid koera jalutama. Mina mängin oma kiisukesega siin, kes on täpselt nagu Britney. Aga igatahes ma arvan, et ma tänaseks lõpetan mu loogi ära ja näeme juba homme.
tere hommikust kõigile! Minu päev hakkas täna juba päris varakult. Ärkasin juba ise enne 8 üles. Nagu te juba nägite, siis ma toimetasin juba päris palju täna hommikul. Nüüd ma noodin juba kohvikest. Ja ma vaatasin, et teil on küll juba siuke suht vihmane ilm. Aga ma ikkagi kasutan selle võimalus ära ja ma lähen täna teen metsal väikse jooksutiirukese. Ja pärast seda ilmselt siis teen keharaskusega veel ka trenni. Ja hakkan seda sama YouTube videot editima, mis te praegu vaatate. Ning rohkem hetkel plaane ei olegi. Tegelikult tahaks veel oma koeraga mängida natukene ja raamatut lugeda ja siuke mõnus chill. Ja ma näitan teile pärast ka, kui ilusasti kõik õunapuud ja kirsipuud õitsevad praegu. See on lihtsalt nii ilus. No nii, kuna mul on selline võimalus, et kui ma siin olen, siis ma saan käia mere ääres ja metsal jooksmas, siis ilmselgelt kasutan ma selle võimaluse ära. Nii et lähme teha mõnusa tiirukese. Ilmselt ma oma tavapärast 6 kilometrit täna jooksab. Sorry, mul kaamera must. Ilmselt ma täpselt 6 kilometrit täna jooksan, nagu tavaliselt linnas. Aga kuna siin on selline pinnas, mis on nagu rohtsakselt pigi väikse kõikokkesed on ja siis lisaks siin on nagu rännas jooksmine ka natukene, ehk siis liivadel on ka raskem joosta. Nii et tiimselt mingi 3-4 kilomehtit ring ja hiljem teen ma siis veel ka keharaskusega harjutusi juurde, aga ma lihtsalt naudin seda loodust, üks kõik ilm selline on, aga ma lihtsalt armastan loodust. Ja siit mäest alla ma kindlasti kõnnin, sest et siin on väga libedad kivid. Et siin mul isa ütles, ära siit jumala eest alla jookse ja kuulame isa sõna. Oi, issad, siin on tõesti libe. Et ja siukene hästi kõrge mägi läheb siit alla. Siin ma väiksena käisin ja kelgutasin vennaga koos alla. Siin ainult 2 kilometrit. Liiva peal jooks on juba suht raske. Siis ma tulin veel mäest jooksin ka üles. Joi, see oli nii raske. Aga nüüd on nii hea olla allagi. Aga kuna ma jooksin nii vähe, mõtlesin, et mu koer on ilmselt päris kurb, kui ta nägi, et ma käisin jooksmas ja ma teda kaas ei võtnud, sest ta lihtsalt füüsiliselt ei jõua, kuna ta on nii vana koer juba. Siis mõtlesin, et ülejäänd jooksmise asemel ma lihtsalt jalutan taga ja ta jaksab jalutada maksimum 3 kilometrit ja see viimane kilometer on ka väga raske tema jooks, ehk siis mingi paar kilometrit jalutan taga ja siis on vähemalt tema tiirukenega tehtud. No nii ilus on siin lihtsalt. Täiesti vapustav. Nii, ma olen siin nüüd mõnda aega tegutsenud. Sõin ennaga kõhu täis, tegin meil praegala keedu kortul koorega ja värsked salatid juurde. Ja nüüd ma siin natukene aega olen chillinud ja ma hakkan jälle samamoodi seda videot edasi monteerima. Laseme kassi välja, laseme ta välja. Ja siin on ka muidu terras, veel ülemine terras, kasti mõnna. Võt nii. Ma ei tea, mina ei suuda vlogida, kui mul on juuksed nii mustad, nagu te praegu näete. Ma nagu peastad nägu näeb täiesti teisugune välja. Ja
ma vaatasin , mu emal on õnneks kuiv šampoon , mis mul ka kunagi oli kasutuses , nii et vaatame , kuidas see toimib . Ma üliammu kasutasin seda mega ammu . nii . no laseme siis 15 senti , äkki see vist on nukk . okei, ma teen ülejäänud juksika kokku , siis tulen tagasi . Wow. Möödas on 2 minutit , reaalselt 2 minutit . mul on siin ainult see patsikumirant . Aga vaadake , kuidas see toimis , nagu ilmselgelt mul veits ikka on rasvased , aga enne mul oli nagu nagu täiesti ümber , nii rõve lihtsalt . nüüd mul on parem vlogidega . ma tahtsin tegelikult rääkida sellest , et on üks asi , mida ilmselt päris paljud mu kohta isegi ei tea . eriti need inimesed , kes ei ole minuga kunagi ühes klassis käinud , isegi võib-olla neid ei tea , kes nagu mind otseselt tunnevad . nimelt ma oskan tegelikult mängida klaverit . ma õppisin seda 5 aastat muusikakoolis . aga nagu ikka noorele tüdrukule väga ei meeldi sihuke istuv asi ja see , et sa pead nagu tuupima täiega . lisaks ma tavakoolil , et see on ikkagist nagu täiskohaga teine kool ka veel lisaks juurde . ja siis ma tulin sealt ära , aga 5 aastat ma seal käisin , nii et ma oskan isegi klaverit natuke mängida . ja isegi kunagi õppisin isegi trumme kusjuures , nii et ma võin teile natukene mängida ühte lugu , mida ma mäletan . ja see lugu on pärit siis minu 4. klassi arvestusest , kui ma lõpetasin muusikakooli ja siis meil on sihuke nagu vahelõpetamine nii-öelda 4. klassi vahel ja siis pead mängima mingi , ma ei mäleta , kas 2 lugu või 3 lugu , sihukest pikemat ja siis mina mängisin , üks oligi seesama lugu , mida te hakkate nüüd kuulama . see on ilmselt teile kõigile tuttav . Nevermind , mul läks see lugu täiesti meelest veel , ma oskan ainult seda algust mängida . ja niimoodi ma siin tugitoolis istun ja editingi , siit tuli see jalatugi mul üles ja maks mugav on . ma siin monteerin ja siis üks kass tahab tuppa saada . mingi võõras kass tahab sisse saada . okei , mingi sissetungija . tere lõunast juba , kell on mingi 1 juba saamas , et täna on räigelt ilus ilm , nagu väga ilus ilm ja selle ilma puhul ma otsustasingi , et ma aitan natukene Empsi ja rohin selle , rohin natukene tema peenardel siis ja mul on 2 peenart juba tehtud , nüüd kohe rohin edasi , ma näitan teile kohe . See peenar seal on põhimõtteliselt tehtud , siit on ka mõned libledad ja siis ma tahaks veel paar peenart siit nendest ära rohida , sest et seda rohtu on päris palju tulnud . ja ärge muretsege , see peenar siin peabki tühi olema , sest et suvikõrvitsad lihtsalt ei tulnud üles . aga jaa , täna on nii mõnus , päike paistab , räigelt soe , mingi 20 kraadi näitas isegi toas , et on päikse käes  nii et ja sellepärast ma siin lühikeste käistega olengi , eile pidi mingi pusaga olema , et külm ei hakkaks . nii et mega mõnus , saab natukene liikuda . Hiljem mõtlesin , et ma lähen rattaga sõitma ja teen siis seekord rattasõidutrenni hoopiski . nii et ja .
No nii, aga ma jõudsin vahepeal vanemate juures koju. Ja eile ma vist teiega ei rääkinudki peale seda, kui ma seal rohimas olin ära käinud. Igatahes pärast rohimist läksingi rattaga sõitma, väga mõnus oli üle pika ja siis tegin rabarberi kooki ja õhtul käisime veel ka saunas ja mullivannis, nagu te nägite. Ja täna ma olegi peale monteerimise väga midagi muud teinud, nii et jah, aga me hakkame suht varsti vanalinna päevadele minema, kus Smilers ja Reket esinevad. Nii et ma tõmban selle vlogi otsatsin hetkel kokku. Ma loodan, et teile sõike teissugune vlogikene meeldis. Kui meeldis, siis kindlasti teeb isake like ja võite mu kanalit subscribe'ida ja näeme järgmisel pühapäeval. Tšau!